Beth yw cyfathrebu? Cyfnewid gwybodaeth yw cyfathrebu, ond nid yw pawb yn cyfathrebu yn yr un modd. Mae rhai o'r ffyrdd y gallwn gyfathrebu yn cynnwys siarad a gwrando, iaith arwyddion Prydain, cyfathrebu ysgrifenedig gan gynnwys e-byst, tecstio a chyfryngau cymdeithasol, neu ddefnyddio offer cyfathrebu fel Macaton neu Pecs. Gallwn hefyd gyfathrebu gan ddefnyddio iaith y corff, mynegiant wyneb a chyswllt llygaid. Mewn gofal cymdeithasol, mae cyfathrebu yn rhan bwysig o helpu pobl i deimlo eu bod yn cael ei grymuso, eu bod yn ddiogel ac yn cael ei gwerthfawrogi. Fel gweithiwr gofal cymdeithasol, bydd angen sgiliau cyfathrebu da arnoch chi i rhannu gwybodaeth yn effeithiol, datblygu perthynas gadarnhaol, adeiladu ymddiriedaeth, deall anghenion, rheoli sefyllfaoedd anodd, darparu cefnogaeth emosiynol. Mae deall anghenion y person rydych chi'n ei gefnogi yn hanfodol. Gallai hyn gynnwys sut rydyn ni'n defnyddio iaith. Dylai eich cyfathrebu bod yn glir, yn syml, yn gadarnhaol ac yn barchus, yn aml yn gofyn i chi dorri lawr gwybodaeth gymleth. Mae'n bwysig ystyried anghenion iaith unigolyn, gan gynnwys ei iaith gyntaf a sut mae'n cyfathrebu, megis iaith arwyddion Prydain, BSL, y Gymraeg a chynnig cymorth rhagweithiol fel y cynnig gweithredol. Dull cyfathrebu a chyfathrebu di-eiriau. Mwyn diwallu anghenion cyfathrebu'r person, defnyddiwch offer a chymhorthion i ddeall ei ddull ac addasu eich dull eich hun yn unol â hynny. Byddwch yn ymwybodol o iaith y corff, mynegiant wyneb, cyswllt llygaid ac ystumiau i atgyfnerthu eich geiriau. Emosiwn ac amser. Ystyriwch sut y gall emosiynau effeithio ar gyfathrebu'r unigolyn a sicrhau bod ganddo ddigon o amser i fynegu ei hun a gwneud penderfyniadau. Gwrando gweithredol. Mae gwrando gweithredol yn golygu mwy na gwrando yn unig. Mae'n ymwneud â dangos eich bod yn deall meddyliau a theimladau'r unigolyn. Gyda'r sgiliau hyn, gallwn gyfathrebu a thosturi ac empathi, a helpu pobl i deimlo'n ddiogel, eu gwerthfawrogi a'i deall.